Ya, brada nanga sisa, we zijn vandaag weer in het, kon luku san e psa dya so, meki ala sani waka bun. Meki ala sani seti kon na fasi, èn dan ala sani mus go bun na fa. Odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, iedereen pe un de. Lespeki na mama fu obia. Mensen, vandaag is 26 september 2021. Dit is niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Titi na Kantasi Obia. Mensen, mi e bari odi ini ala lespeki fu ala lespeki fu tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. O, Titi e bari odi, odo, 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 odo. Brada nanga sisa, brada nanga sisa, pe un de, pe un de, un alamala san de a lontu. Mi e bari ala sma odi dape na Sranan kondre, dape na Parawa, Baka Para, dape na Weti Santi, Berlijn, Redi Doti, ala den sma len tutu, ala sma dape na Para. Javaweg, doro Pontbuiten, doro Ruangu, doro Efransege, Latour Pasi, Wanica. Ala den sma dape na Brokopondo, Commewijne, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, ala den kondre, Langa Tapia, Langa Tapia, Guya kondre, un alamala dape na binnenland, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Ik ben Gino Vient. Èn mi e bari ala sma dape na Frans Guyana odi, odo. Lespeki nanga sakafasi. Lespeki na mama fu obia. A so. Èn ala den sma dape na Europa, mi e bari wan bigi odi tide nanga tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi dape na Europa. Ala sma dape na in Engeland, Nederland, Groningen, Wageningen, Rotterdam, België, ala den sma dape, odi, odi, Patrick dape, Orlando dape. Ala den sma san mi no kari nen dape in Zwolle, moeder, vader, ala sma, Nesta, ala sma dape, ala sma dape Hilversum, ala sma na Lelystad, ala sma na Utrecht, ala den kondre san mi no kari, Groningen, ala sma san mi no kari, den presi san mi no kari, odi, odi. Èn ala den sma na Frans Guyana dape, na Frankrijk, odi, odi. Bayo, odi, odi, grani, lespeki nanga sakafasi, mensen. Èn mi e bari odi gi den sma, èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari in de afgelopen dagen. Un prodo, un du san un du, un dringi ala san san un du, un nyan san un mus du, yu sabi, un ferstan. Èn den sma san abi siki na oso, un kon es'esi, èn den wan san de na oso kon es'esi baka na mindri wan, mindri lobiwan, den wan san e siki nanga ala sortu siki. Èn den sma san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala pe anga un verlies. Lespeki na mama fu obia, mi e taki en baka, mensen, èn un sabi ala sani tide, wi o taki abra san na wan konfo. Want a dyesi sma no sabi san na konfo. Sma e tyari konfo poti ini ala sortu fasi. E drai en kon poti ala sortu, kari en ala sortu nen. Maar konfo na wan geest, zijn geesten san na tata poti tapu a grontapu. Den man, yu abi verschillende sortu èn yu abi yorka. Ferstan, brada nanga sisa. Maar san mi wani taigi un ala sma tide tapu a dei disi taki, luku, wan lo fu un e bari abra siki, abra ala sortu syati, abra ala sortu sani sani un e bari. Furu fu un no wani go a wroko. Un no wani go taki goeiemorgen meneer, goeiemorgen mevrouw. Want un feni taki un kan du un eigi sani. Ma te un e du en, un e du en tapu a bun fasi. Yu ferstan? Ma a na tata gi ala sma gave, gi ala sma wan sani taki den kan go fu meki wan brede, wan preti nyan, wan dringi, dati den kan libi. Ma son fu unu no wani du dati, èn wan buiten trawan af, dan wan lo sani e psa. Èn san mi wani taigi brada sisa, yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu altijd mus lobi yusrefi, yu altijd mus lobi yusrefi. Yu ferstan? Èn yu mus altijd mus bribi ini yusrefi. Dati na a bigi sani. Dati na a heri sani fu wan libisma. Wan sonten libisma e prakseri, ah, den luku so, den go so, den go arki so, ala sortu sani. Brada nanga sisa, solanga, zodra yu kisi ferstan, te mi taki kisi ferstan, solanga yu kon tron wan volwassen, wan sma san kan luku tapu ensrefi, kan wroko èn abi en eigi presi, èn vanaf omeni yari, yu mus sabi taki yu na ala sani tapu a grontapu. Ala sani san de tapu a grontapu, a e drai lontu yu. Èn a e drai lontu no wan sma. Ala frantwortu, ala sani san yu du ini a grontapu, tapu a grontapu, o de yu. A no trobi san yu go du. A pasi san na Tata poti gi yu leki wan libisma, na a pasi dati yu waka sonten sonten, efu yu no wani waka a pasi dati, dati na yu zaak. Mi e taki en fa a de. Efu yu wani go du tra sani san a Nana Tata no taigi yu fu du, efu yu wani teki a negativiteit poti na yu tapu, dati a yu. Ma efu yu teki a positiviteit kon poti na yu tapu, dan yu e waka a pasi fu a Nana Tata. Èn furu sma, brada nanga sisa, de taki a onwetend èn no sabi. Luku, furu furu un no sabi. Na te san miti yu, dan dape yu e lon. Want dan yu no sabi san yu musu du. Want yu no kisi en fu oso. Yu ferstan? Di yu mopo uit yu mama oso, of di yu go tapu yusrefi e du san yu musu du, yu no ben abi noti na san yu si yu e du tapu a grontapu. Ma san de ini yusrefi, yu no sabi. Furu fu un no sabi. Èn dape a sani e kon taki wi libisma, wi e lon furu tapu problema san un no musu. Bika ala problema san de, de meeste problema san de, a de leti na yu. A sidon leti na yu sei. A e luku yu so. A e begi nomo. Ai, kon no, kon taki nanga mi. Ai, kon, kon. Ma yu no e poti yu ede dape. Want yu ede de helemaal tra presi san a no musu de. Srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa. Èn wan sani ini a grontapu disi, wi libisma, altijd wi e feti unsrefi. Altijd wi abi a laatste woord, altijd un wani tron basi. Yu ferstan? Èn dati na wan mama probleem. Wan mama probleem tapu a grontapu disi. Omdat san ede, a grontapu prati nanga leti. Nanga tru leti. Ma yu sabi a sani san e psa tapu a grontapu, bika wi alamala e aksi, efu mi granpa, efu mi granmama, of mi omu, of mi pa, of suma suma go du wan sani, sanede mi mus pai ai? Sanede mi mus kisi a ede dati? Sanede mi mus kisi a fonfon? Sanede mi mus kon siki? Sanede ala den sani mus psa nanga mi? Mi no kiri a fodu. Mi no go teki a bakru. Mi no go teki a yorka. Ma te a sma dede san go du dati, a e kon tapu mi. Sanede? Brada nanga sisa, a sani dati, furu fu unu e aksi unu, ma furu fu unu no sabi. Misrefi no sabi. Misrefi no sabi sanede. Bika a Nana Tata no taigi mi sanede. A no wani taigi mi sanede. Ma san e kon, ala sani san yu e si san e psa nanga tra libisma, daarom mi e taigi yu altijd, noiti bari tyepoti, noiti sari te yu si sani, noiti. Bika yu no sabi sanede. Yu no sabi sanede a no abi nyan fu nyan. Yu no sabi sanede a e snapu dape. Yu no sabi. Sonten wi e denki un sabi. Luku Afrika, sowan gudu gudu presi. Sanede omeni pina pina de dape? Sanede den yobo, den Europeanen e du san den wani dape? Sanede? Sanede? Yu mus aksi yusrefi. San na a probleem? San na a probleem dati dati e psa? Furu sani de san wisrefi no sabi. Furu sani san ben de, san ben pasa, un no sabi. Ferstan? Èn dido dido, a no de fu go aksi sanede a Nana Tata e strafu den sma disi. Sanede a katibo ben de. No. Sanede a man dati e go furu? Sanede a man dati e go kiri sowan sma? Sanede a e du en? No sabi. Yu ferstan? Brada sisa, a dido dido mi o taigi wan sani dati. A grontapu prati nanga leti. Ma na libisama, a libisama e fuka ala sani. A libisama e du ala sortu sani, soso fu tan. Makti. Ma yu e aksi yusrefi, san na makti? San na makti? Èn o langa yu abi a makti? Yu ferstan? Dati na a problem fu wi libisama tapu a grontapu disi. Ma brada nanga sisa, wi libisama, Nana Tata gi wi tu sani. Wan yorka nanga konfo. San na konfo? Sma e taki winti. San na konfo? Brada nanga sisa, konfo na leki wan yorka. Konfo a no leki wan yorka. Yu abi geesten, libilibi geesten, san den no e kenki densrefi, den vorm den taawan. Yu ferstan? Èn dan yu abi yorka san e kenki. Yu ferstan, brada nanga sisa? Un arki bun san mi taki yere. Kon mi taki en baka. Konfo. Yu abi lalalawan san no e kenki, leki fa yu abi wan libisama. Wan libisama yu no kan kenki tron wan dagu, no? Yu ferstan? Yu abi lala konfo san no man kenki tron. Sonten te den sori densrefi gi yu, yu e si wan manengre, yu e si wan umasama, yu e si wan sneki. Yu ferstan? Yu e si ala sortu, yu e si tigri. Ma son fu den na lalala fa den no e kenki. Efu den sori fa den musu de, a so. Sowan fu den, den sori srefi fa den de eigenlijk. Ma furu no e du en. A yorka kan du a sem sani tu. A kan sori ensrefi lalalala gi yu fa a de, of a e sori wan tra fasi, dati yu no frede. Sanede den du dati? Fu no meki yu frede. Wan bakru, den man taki, bakru ede bigi, mi no e si wan bakru ete yere. Lalalala, kon mi taki en, lalalala. Son sma si den taki a wan bigi ede. Na sabi. Yu ferstan? A dati den e taki. Ma un mus sabi taki konfo altijd na yu na konfo. Konfo a no wan kulturu, a no wan geloof. No. Konfo na geest san de nanga yu, san Nana Tata seni kon gi yu, fu yepi na yorka, fu begeleid yu fa yu musu libi. Yu ferstan, brada nanga sisa? Omdat sanede, na yorka san Nana Tata gi yu abi tu fasi, negatief nanga positiviteit. Ma konfo no abi dati. A konfo na rechtstreeks positief. Yu sabi toch? Dan wi aksi unsrefi, ma a bakru dan? Fa a bakru abi a negativiteit? No, a bakru na negativiteit. A bakru abi positiviteit. Ma san e psa nanga a bakru, na san libisama takru ati e leri a bakru. Na leki efu yu si wan pikinengre, na san yu leri a pikin, te a tyari gro kon, te a tyari bigin taki, bigin kosi doti taki, ala sortu sani fesi a tyari, ala sortu sani. Yu e du ala sortu sani fesi a tyari. Na san a tyari e si yu e du, a dati a tyari e du. San a tyari e si yu e nyan, a dati a tyari e du. A dido dido na a bakru, yu mus si en leki wan pikinengre. Maar a abi en bun sei, èn en bun sei furu fu unu no sabi. A bakru na wan konfo. Verstaan? Bakru na wan konfo. Maar un mus sabi, ala konfo abi en eigi makti èn abi positiviteit. Ma den e go baka go taki, wakti, fa waka nanga fodu no. Want luku, fa waka nanga fodu, brada nanga sisa, a fodu abi positiviteit. Ma di yu kon fuka en, dan un kisi atibron, dan un du san un mus du nanga en. Fu soso fu meki yu kon du san yu musu du, bika efu a no du dati, un noiti o meki en oso gi en. Un noiti o de a wan oso. Dape yu o taki, ya, maar a e du disi, ya. No. Dape wi e si a libisama poti en so tu, na leki na bakru. Verstaan? Dan brada sisa, konfo, wi o prakseri konfo na wan moeilijk sani. No. Konfo na yu. Dati efu yu taki konfo na moeilijk sani, dati betekent yu moeilijk. No. Efu wan libisma taki, luku, yu mus trowe konfo. Dan mi aksi den sma, wakti, efu mi trowe konfo, dan na mi o trowe misrefi. Wan furu sma no sabi taki konfo na den furu. Efu yu go, omdat yu sabi a vertaling, a verdeling, a moksi moksi san libisma poti tapu konfo, na soso negativiteit. Dati betekent wi alamala san abi konfo, ala sma grontapu abi soso negativiteit. Ma a no kan toch. A no kan toch. Sanede den man kon nanga sani taki konfo na negativiteit? Omdat sanede den sma no wani meki yu sabi yusrefi. Yu no mag sabi yusrefi. No, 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 no. Yu no mag sabi suma na yu. Want efu yu sabi suma na yu, mi no man abi makti moro na yu tapu. Yu ferstan, brada sisa? Dati na a heri bigi sani tapu a problem tapu a grontapu. Son libisma e druk sma fu meki den sabi suma na den. Èn daarom, brada sisa, un mus sabi wan sani. Yu na ala sani na ini a grontapu. Yu na ala sani ini a grontapu. Want sondro yu, want yu mus luku, sondro yu no go na wenkri go bai sani. A omu, a Hindustani, a Yapanesi, a blakaman no man meki moni. Dati wani taki, brada sisa, yu abi furu makti dati yu no sabi. Furu makti san yusrefi e si dei nanga neti, bikasi konfo na yu, yu na konfo, yu e waka, èn yu e si sani, konfo e meki yu si. Ma noiti e kon ini yusrefi taki wakti. So, no, omdat sanede un no e go denki, un lesi. Èn daarom furu sma e kisi unu. Furu sma e kisi unu taki ya, na konfo yu musu wasi, a konfo fu yu musu abi tangi, a konfo fu yu musu abi dringi, a musu abi nyanyan. A mus gi wan preitu. Omdat sanede yu no sabi yusrefi. Ma yu o taigi yusrefi, aksi, ma ya, daarom mi go na obiaman, mi kon sabi suma na mi. Nee. Brada sisa, fu kon sabi, a obiaman kan wasi omeni wasra. A kan wasi omeni watra, omeni sani a kan du gi. Te yu no kan sabi yusrefi suma na yu. Para mensen, yu sidon ini wan probleem. Yu mus sabi, brada, yu sidon ini wan probleem, want a de na yu kon sabi suma san na konfo. Dan yu mus sabi taki mi na konfo. Dati na ala sani. A no trobi suma na yu. Sortu ras na yu, het maakt niet uit. A no trobi. Yu na konfo. Want wi alamala toch, brada sisa toch. Tide wi alamala furu fu den bari. Modern wereld. Modern wereld. Super modern wereld. Ala sani na sem. A grontapu no kenki. San kenki? Na wi libisma kenki yere. Na libisma e kenki na grontapu. E denki dati den kenki a grontapu, ma yu no e kenki a grontapu srefsrefi. A wi libisma e prakseri kenki konfo, gi konfo ala sortu nen. No. Na a denki san wi wani poti tapu trawan. Ma konfo e tan konfo. Libisma e tan libisma. Wan libisma no kan tron wan dagu, a no so? Piki mi o, a no so toch? Dan fa yu denki taki yu o kenki na grontapu, yu o kenki libisma? No, a no kan. Yu no man kenki konfo, yu no man kenki yorka. Dan brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, yu musu altijd ini yusrefi leki libisma, leki konfo, pardon, taki no wan sani, no wan libisma, no, srefi misrefi. Mi kan kon poti tapu yu ede taki, na a konfo fu yu of yu na a konfo. Yu a soso. No. Efu wan libisma e taigi yu yu a soso, dan yu mus luku a libisma, yu mus aksi a libisma, efu mi a soso, dan yu a soso tu, bika mi a konfo, èn yu na konfo tu, dan a o fa. Yu ferstan? Of yu na kulturu, yu no e go a kerki, yu a so, yu a so. No, no. Bika kerki na wan meki sani. Ferstan? Ma yu, leki libisma, a no a tata tyari yu, poti yu. Yu mama, yu papa meki yu. Ma yu na wan libisma, moksi konfo yorka. Èn yu no man kenki kon tron san yu wani. Yu altijd o de suma na yu. Yu altijd o de yu konfo. Yu ferstan? A no trobi efu yu go teki wan bakru, wan yorka, ma yu o de altijd konfo. San yu e tyari kon, kon moro kon na yu. A de na yu. Ma yu sabi taki ala sani san mi e du na konfo. A yere san yu e yere na yu yesi, a froiti san yu e yere, a kari san yu e yere, na yu. Bika leki fa mi taki ini wan ten, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Dati taki te wan sani de na yu, te wan konfo e kari yu, te wan konfo e meki yu firi na skin-ati, na ede-ati, na firi taki no go dape, no du dati. Go wasi. Bori mi wan nyanyan, gi teki so wan dringi, dringi nanga mi. Na konfo. Winsi fa yu drai en, winsi fa yu poti en, e kon tapu yu leki libisma, leki konfo, leki yorka. Dan te sma e kon taki, o, den obiasma, den afgoderij sma. Brada, sisa, mi o taigi wan sani. Te wi e yere den sma, a no trobi suma, yu m'ma, yu p'pa, yu brada, sisa, yu neef, suma, mati, yu ingiwan. E taki, yu de banga den winti sani fu yu, of yu de anga den afgoderij fu yu. Yu mus taigi en taki, na sem sani san yu abi, na den dati, dan mi tu. Yu na konfo, mi na konfo. Mi no trobi fa yu e kari en, fa yu e poti en, ma na konfo. Èn iniwan libisma abi konfo, èn yusrefi abi. Go sidon, dan yu go denki. Yu no abi fu go na obiaman, mi no taigi go na obiaman go du noti. Ma go denki san yu taigi mi. Èn suma yu e denki suma na yu. Bika yu e hori wan buku, dan yu e kari disi na a buku fu Yesus Kristus, of fa yu e kari, of a Koran. Yu ferstan? Dan yu denki yu gevaarlijk. No, yu no gevaarlijk. Na wan komedi yu e prei. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Arki bun yere. Yu sabi, yu si ala den man san e taki, den bribi ini ala sortu sani. Toch? Yu mus sabi wan sani abra den sma disi. Den alamala sabi 100% suma na den. Den alamala sabi dati konfo de. Den alamala sabi dati yorka de. Ma na kori den e kori densrefi. Èn den e suku fu kon kori yu, fu poti yu ini a law fu den. Want den sma disi, mi o taki en na fa a de, den e law. Den e law, ze zijn gek. Bika sanede mi taki dati? Mi taki en baku, bradi. Omdati efu den sama disi go pikinso ini a verleden, ini a bifo, dan den o si ala sani. Ala sani san den wani si, den wani sabi, den o si. Den wani sabi fu densrefi, den si. Èn yu wani taigi mi taki den sama disi no e kisi boskopu? No, no, brada, sisa. Den alamala e kisi boskopu. Den alamala e si sani. Ma yu sabi te den si, den e prei no si, den tapu den ai. Te konfo bari den ede, te konfo bari den ede, den e hori densrefi. Ma ala sani na konfo. Fu san, brada nanga sisa. Daarom un mus sabi taki un no meki sma law unu, no meki sma manipuleri yu. Te den kon taki abra konfo. Èn te den kon taki abra konfo, yu mus tranga. Èn yu tranga, altijd yu mus sabi taki yu tranga. Want te yu e taki, yu mus sabi taki te mi e taki sonten, sonten a no mi. Èn sonten un no sabi furu fu unu te un e taki. Na konfo e taki, ma un no sabi. Bika saide, un no e arki unsrefi. Yu ferstan? Te un e arki unsrefi, te un e taki, te un e kruderi nanga unsrefi, dan un sabi fa yu nanga yu konfo e kruderi. Dan yu sabi fa yu nanga yusrefi e kruderi. Ma konfo, brada nanga sisa, na yu. A no de no wan tra fasi. No wan tra fasi na a no de. No meki sma go taigi konfo na disi, konfo na dati, no. Te yu e taki abra konfo, dan yu e taki abra mi. Te yu e taki abra konfo, yu e taki abra mi. Yu e taki abra yusrefi. Te yu e taki yu e kosi konfo, dan betekent yu e kosi mi èn yu e kosi yusrefi. Yu ferstan? Te yu e taki yu o go wisi wan sma, dati taki yu na wan takru ati sama, na yorka, na den konfo fu yu. Yu du wan bigi fuka, a di den skoifi di den no man poti tapu a pasi moro. Di den man yepi yu moro, dan den o meki yu go du. Èn sonten te den meki yu go du, yu o fadon bun tranga. Want te yu si sama e bari, mi no man, mi no man. Pe konfo de? Pe konfo de? Yu mus luku yusrefi te yu e taki pe konfo de, leti dape a yu. Ma na san yu tyari kon, san yu du, san den sma bifo yu du nanga den konfo. Sanede den konfo atibron? Dati na sani toch, brada toch, brada sisa. Sanede den konfo atibron meki disi e psa nanga yu? Ma moro furu, wi libisama, brada sisa, un lobi kosi esesi, ma un no lobi arki. Want un no man, of un no sabi, èn un no wani fu si na a fowtu san yu e meki. Nono. Èn brada sisa, un mus tapu fu kosi konfo, fu kosi unsrefi, kon mi poti en so. Un mus tapu fu kari konfo kulturu, wan geloof. No. A no dati srefsrefi. Na san libisma meki un wani denki dati a sa de. A libisma e suku fu pusu gwe suma na yu. Fu naki yu tapu a stowtu. No. Te yu e taki nanga sma, brada, dya ini den buitenland taki fodu, ala sma e luku yu taki yu e law of san yu sa, den frede gi yu. Maar efu yu no taki noiti abra fodu, aksi den, te den aksi yu abra fodu, yu taki, no, mi no de nanga fanatiek, dan den o psa nanga yu. Maar dati na wan lei gi yu. Yu no musu lei gi yusrefi suma na yu. Taki konfo na mi. Èn yu mus leri den, yu mus taigi sma taki luku no. Te wi e taki abra konfo, abra fodu, abra, fa den kari den, den bijgeloof sani, den afkodrei sani. Yu taigi den, a no afkodrei. A no bijgeloof. Nono. Na san libisma wani meki yu denki, want yu na konfo tu. Dati betekent yu abi bijgeloof, yu na afkodrei. A no bikasi mi e go kon openlijk èn du san mi mus du gi misrefi, gi den konfo fu mi. Toch? Mi e wasi, mi e waka nanga mi pangi, mi e waka nanga mi keti, mi e waka nanga mi bui, mi e waka nanga mi isri, mi e waka nanga mi disi, mi de so. A no taki taki na didibri sani, leki fa den taki en, na didibri sani, na duivel sani. Want efu a de so, taki ala sma, wi san e geloof, of wi san e teki unsrefi, e bribi tapu unsrefi, e geloof tapu unsrefi, bribi tapu unsrefi, toch? Èn den sma san no e bribi tapu densrefi, dan yu mus luku fa den e libi, èn fa yu e libi. den wan san e kon si taki yu na soso, ala leisi te yu e go a Sranan, ala leisi te yu e de, a soso konfo, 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 ala dei de a kampu tenti, obia tenti, disi dati. Ma den sma no sabi san e psa nanga yu. Den sma no sabi taki sani de san yusrefi no sabi san ben kon, san famiri tyari kon, dati a yepi yu e suku fu poti ala sani na fasi. Dan sonten, sonten te sama e waka kai tapu e taigi ala, baya yu e go tumsi a obia tenti, yu taigi yu pikin den taki luku na, a no mi wani. Ma na den konfo fu yu. Kande yu, den konfo fu yu, bika mi konfo na mi konfo, yu konfo na yu konfo, bika wi alamala abi konfo. Kande den sama fu yu no ben abi bakru, no ben abi kiri fodu, no ben abi yorka san den ben teki fu du sani. Ma du fu mi abi. Èn dido dido den abi, dan mi abi fu luku wan fasi fu poti en na fa a dido mi e go. Èn mi musu fu go, bika a de na mi, bika mi na den, den na mi. Yu sabi a sani, brada nanga sisa, na unu musu leri sma, musu taigi sma a krin fu a tori. No go drai, ya, no. Taigi den sma taki fa a tori sidon. A dido dido yu e waka pasi. A dido dido yu e suku yepi fu so, so, so. Dan libisama o abi, o sabi taki no. O na san a de, na san a de. Want te libisma no sabi, den taki wan lo rommels anga den mofo. Ala sortu sani den taki. Èn dan fu tapu den mofo, yu mus kon nanga a tru. Yu no musu lei. Yu no musu drai. Yu no frede. Yu no mus syen tu. Bika efu yu papa, of yu granmama, of yu granpapa go teki wan bakru, bika den ben abi so, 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 so problema. Den no ben man si ai srefsrefi. Dan den go teki wan bakru, meki a bakru yepi den. A no wan ogri den go du. A no wan ogri. Bika den sama abi fu ini a katibo. A dati den e du. A dati den e du, bika Nana Tata poti na bakru na konfo disi. Fu du a wroko disi, fu abi a sabi disi, Nana Tata gi a konfo disi a sabi disi. Fu yepi libisama. Èn un brada sisa, konfo. Pardon, san na konfo? Konfo na yepi yu leki libisama. A no trobi fu fa. Na fu yepi yu, ma no fu du ogri. A no trobi fu san. A no wan ogri yu e du, brada nanga sisa. Yu granpapa, yu granmama no du wan ogri. A enigste sani san den du no bun, di den go teki a konfo, no taigi un den trawan, den wan san e kon. Dati na a enigste sani. Bika den ben prakseri taki a wan bigi ogri den du. Ma den no ben sabi taki a no ogri den du. Den no ben sabi. Den ben denki a dati den du. No. Den ben syen. No. A no wan sani fu syen. Mi no e taigi no wan sma yu no mus go teki bakru. Ma te yu go teki en, no go du ogri. Te yu go teki yorka, no du ogri nanga en. Yu ferstan, brada nanga sisa? Ma yu mus sabi san yu e du, èn fa yu e du en. Yu mus sabi fa yu e waka pasi. Bika ala den sani tapu, ala den konfo, ala den yorka, a Nana Tata poti en. San yu denki a poti en fu moimoi? No. Srefsrefi. A poti en fu meki unu, fu gi unu den konfo, fu meki den konfo begeleid. Yere toch, begeleid yu. Yepi yu. Dan efu wan brada, wan tante, wan omu go teki wan bakru fu yepi den, fu kon na fesi wan fasi, den mag. Den mag. Ma yu abi sma san e kosi a konfo disi leki law. Omdat den no abi ferstan. Den no e denki, den no sabi suma na Nana Tata srefsrefi tu, bika efu den sabi na wroko san ede Nana Tata poti konfo, dan den no bo taki rommel anga den mofo. Den man taki kakalasi. Yu ferstan? Den no bo du en. Ma den no sabi geen moer kon poti en pe a de, sorry mensen. San na konfo, den no sabi san na konfo. Ma yu e yere den tak, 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 tak. Ala so, yu yere libisma, yo, te den tak, tak so. Yu o prakseri dan a man disi na wan. Den man disi na gevaarlijk, yo, den man sa furu, nee. Den man e taki na wan tape. Den man e plei. Maar a begrip srefi, san na konfo, hebben ze geen kas van. A begrip fu konfo, den no sabi. A bigin fu konfo, den no sabi. A waka fu konfo, den no sabi. Sanede konfo de, den no sabi. Den man e teki onderscheiding, e meki, e prati konfo. Den prati den konfo. Disi no bun, dati oké, dati bun. Disi, o poti a wan sei. A so den man e du. So den man e du, brada. Konfo na wan. Onderscheiding no de. Den alamala na wan. Den alamala abi den sabi. Yu ferstan? A libisama, yu kan go meki onderscheiding. Son libisma yu kan pai en nanga wan kwartyi. A e taigi yu en heri bere tori. Son libisma, yu no abi du en noti, yu gi en wan batra dringi fu dringi. A e taigi yu ala sani san yu wani sabi. Ma konfo, ope. Bakru, no, no. Yu no meki grap nanga bakru. No meki grap nanga, te wan bakru e bigin taki dyaso, yu o denki wan bakru o taigi yu ala sani. Nee. Na sem sani de nanga ala den konfo. Nanga ala den konfo. En daarom, brada sisa, un sabi taki tide, san na konfo? Dan yu go ini wan fesi wan spikri. Dan te yu no sabi, dan yu taki san na konfo, dan yu mus luku yusrefi. Dan yu o si, yu na konfo, konfo na yu. Yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. A no de no wan tra fasi. No srefisrefi. Daarom, brada sisa, a no trobi san yu e yere san libisma e taki abra konfo. No meki a kisi atibron. No meki yu go taki lei taki no. Ma a sma, ei, yu e bribi ini Gado. Yu e bribi Masra Yesus. Te yu taki nee. Gewoon puur nee. Dan yu aksi sanede. Mi e bribi tapu misrefi. Sanede mi mus go bribi tapu wan buku? Mi e bribi tapu misrefi, mi na mi eigi Gado, klaar Kees. Yu lobi en of yu no lobi en, mi na niks te maken. Èn te yu taigi a libisma so wan sani, yu mus luku altijd. Altijd yu mus luku, den o soktu. Te yu si den e soktu, den sabi precies san yu e taki. Yu o si den o pauze, den no piki yu wan 4 seconde. Omdat den sabi precies san yu e taki. Yu denki den sma disi law no? Yu denki den sma disi law no? Den no law. Ze weten precies san den du. Ma fu kisi yu, fu kon manipuleri yu, fu kontroleri yu basi, dan den kon nanga law disi na un tapu. No, yu no kon bribi ini den sani dati. Nee, nee, nee. San yu kon kuri, duivel dingen. Dibri sani. So no puru dibri. Aksi den suma na dibri. Aksi den, den si dibri. Dat zijn na gewoon woorden. Mooie woorden zijn mooie woorden. Lucifer. Mooie woorden san libisma meki. Yu mus luku ala den sani san yu meki, na soso moi wortu den man e meki tu. Den man e teki ala sortu, den tekening fu den man disi, yu e si a dibri te nanga tutu, ala sortu sani. Dati a dibri abi kaw tu futu. Den aksi pe den sma disi kmopo nanga den sani disi. Den sma disi e law. Dan ze zijn gewoon gek. Want den no sabi, den sabi taki den na konfo. Want mi yere den, mi na tyin fu fa den e taki en, van de, mi no sabi fa den e taki en. Ma yu sabi dati, a twist sani, den man e twist den sani tu, den man e twist sani tu. Den man e drai sani. Den man e drai sani so moi gevaarlijk. Den man e meki ala sortu tekening fu san den bribi. Ma mi e taigi wan sani. Furu den san e go dape. Furu den san e waka dape, kon mi poti en so. Den de nanga ala lo degedege. Den wan sabi densrefi so fal, ma den no sabi taki a de leti na den fu kon sabi suma na den. Leti na den. Den kisi a firi. Ma yu sabi san den du? Den druk en, den druk en, omdat zeide na san libisma poti na ini den ede. Sowan fu den wan lon, den frede. Den brada, wat gaan ze zeggen? Dat, brada nanga sisa, luku, mi o taigi wan sani dyaso yara. Wi libisma e frede tumsi. Wi altijd wi e denki de andere mens, san a tra sma o prakseri. Brada, mi o taigi wan sani. Konfo o gi yu a krakti fu du iniwan sani fu meki yu kon bribi na tapu yusrefi. Den o pusu yu, den o pusu yu, den o pusu yu. Want mi o taigi yu wan sani, yu denki a law fu den sma disi opo ala mamanten go a kerki no? So den no man opo, den no man opo, den no man opo go a kerki. Ma den pusu densrefi, den srepi densrefi. Trawan na modeshow. Kerki na wan modeshow sani, un no sabi no? Suma weri moro moi? Suma weri a moro diri susu? Suma weri a moro moi ati? Suma weri a moro diri tas? Dati a kerki. Dan yu o feni Anana Tata dape. Yu o feni sabi suma na konfo. Ala dape na yorka e prei dape gi den. Na yorka. A konfo e sidon puu den luku den sidon fa. Dan a konfo e lafu. Dan te a konfo wani du fu feri sonten sonten, dan den e bari na kerki. Den e bari lolo a doti. Dan san den e taki? Is de Heilige Geest. Is de Heilige Geest, a Heilige Geest. Masra Yesus kon tapu, dan mi bigin taki. Halala, bla, lisa, ala sortu mama sani den e taki. Ala sortu tongo, hitsa, mala, hase, ala sortu sani den e taki. Yu e luku dan, yu e prakseri taki den. Na, efu, mensen, mi o taigi un wan sani, un mus go na den kerki dati kon luku, go teki fatu. Mi e taigi un, un go teki wan fatu. Te un wani lafu, un go na den kerki san den dyompo dyompo. Pe den e taki taal, un mus go luku. Dan un go luku den komedi san den e puru dape. Dan den e taki wi e du afgoderijen. A den e du afgoderijen. A den, un mus go luku san e psa ini den kerki. Wakti, YouTube de no, un kan si a YouTube te. Te yu aksi yusrefi, anga san den sma disi de bezig? San den man disi de bezig, san den man disi e du? Den man e prei poku, den man e dansi, dansi na kerki, dyompo, dyompo. Na law den law no? A law den law of mi no sabi. Want daarom, brada sisa, san mi e taigi un dati, omdat zeide, yu mus aksi yusrefi toch. Suma na den libisma disi? San den halen uit? San den suku? San den denki, san den du? A so den dini a Masra Gado fu den? Vreemd. Brada sisa, un no waka den pasi dati ete. A enigste san yu mus sabi, san na wan konfo. Èn pe a konfo de. Èn suma na mi. Yu ferstan, brada sisa? Suma na mi? San na Tata seni kon gi mi? San mi abi, èn suma na mi fu Anana Tata? Suma na mi fu den konfo? San na wan goro? San na wan oso? Brada sisa, omdati ala den sani san yu e aksi, ala den sani san yu o sabi. A no te yu teki wan kandra leti en, dan yu du wan bigi sani. Nono. Na te yu sidon anga san yu wani, dan yu taki anga yusrefi. Dan yu aksi den konfo taki suma na mi, suma na unu. Suma na unu? Fa mi mus waka na pasi? Pe mi e go? Fa mi de? Èn den sani disi, brada sisa, na wan bigi sani. Te yu man sidon èn kruderi nanga den konfo fu yu, èn kon sabi san na konfo. A no taki taki yu wani abi 20 konfo, feifi konfo, a wan bigi sani. No. Wan konfo. Na ala wan sonten, ala wan dati yu abi fanowdu. Noti noti no fanowdu moro. No wan konfo yu no fanowdu. Bika na tata, a makti san a gi a konfo dati, a ingi konfo dati, a sari gi yu. Te yu si na tata gi tu, dri konfo, a wan heri tra pasi yu dati e waka. Bika sanede, yu luku no, brada sisa. Konfo. Leki fa mi taki, un sabi, iniwan a wan obia. Ibiwan abi wan sa, abi sa, den eigi sabi. Dido, dido, te yu abi dri, fo, feifi konfo na yu. Dat betekent, yu abi wan taak na yu tapu, san sonten yu no sabi. Yu abi wan taak na yu tapu fu na a famiri fu yu, a bere fu yu. Bika sonten, sonten, ini a ten, yu abi a konfo fu yu. Te mi e taki yu, dan mi e taki den konfo fu yu abi wan wroko san a musu go du. Abi bepaalde sani ini a bere fu yu san a e du. Sonten na ini dungru, sonten a de na ini krin. Èn moro furu, brada sisa, un sabi wan sani san mi o taigi unu tide. Furu sani e psa ini a dungru san wi no sabi. San den konfo fu unu e du, un no sabi. Sonten so tu, sowan fu unu sabi. Te un de wan nanga unsrefi. Te un man, te un e arki na unsrefi, te un e man si san den konfo e sori un, tyai teki go sori. Dan yu sabi san e psa. Yu sabi san e psa ini a bere, yu sabi san den konfo fu yu e du ini a dungru, bika te den go teki tyari gwe, dan te mi e taki so na dren, dan den tyari go sori san e psa. San o psa, èn san ben psa bifo. Ferstan? A na Aisa, na Apuku, na Kromanti, na Ingi. Den alamala e go e du den sani fu den. Trawan e snapu anga disi famiri e yepi. Disi. Daarom un sabi, brada sisa, konfo, a no te wan konfo e bari tapu yu, dati no taki dati a konfo no go yepi wan tra sma ini a bere ten ten. Sonten a gwe, a go yepi. Bika dido, dido, yu e yere sma e taki bere konfo. Bere konfo na ala konfo ini a bere sabi densrefi èn yepi densrefi. Na leki te yu abi wan elftal voetbalteam, hè? Toch? Dan den alamala e yepi densrefi fu wini a wedstrijd, toch? A so den ala den konfo fu a famiri e kon na wan ini a dungru. Sonten ini a, no, no, den yu no e si en furu moro. Pe famiri e kon na wan e yepi trawan. No. Den no wani kon. Ma den no sabi na soso problema den e meki gi a sma san e suku yepi. Want efu un alamala kon ini a bere, tante, oom, nicht, sa, brada, e kon steun a wan san, kande wan konfo de san wani aandacht of winsi san, un kon makandra. Ma yu sabi a sani. Te den yere sowan sani, den o prakseri moni. Èn dati na wan fowtu fu unu toch. Dati na wan bigi fowtu san wi e meki. Wi altijd e denki negativiteit direct. E tyari negativiteit. No, mi no de. Ik heb geen geld. Mi no de nanga den sani na kerki. Yu sabi dati sonten, sonten den sani dati e meki mi ati bron son leisi toch. Want den sma disi e altijd taki, ya, mi de a kerki, den aksi den toch. San yu sabi fu a geschiedenis fu yu sma? Ala trobi ingi, blakaman, Yapanesi, Hindustani, a trobi suma, sotrasi. San yu sabi fu a geschiedenis fu den sma fu yu san ben de bifo yu? Dan den o kon taigi yu wan soi, want op sabi san ede, den wani wini yu over, den no wani lasi toch. Want den si taki den o lasi. Want dan fosi mi aksi den, a Bijbel ben de so wan ten, so wan ten. On ten a Bijbel kon? Suma tyari a Bijbel? Dati wi mus taigi den. Dan tide van de dag, den e lon Bijbel, Bijbel. Yu e lon tide kerki, kerki. Sortu rommel? Huh? Sortu rommel na dati? Yu e kon trowe yusrefi, yu e kon trowe yu konfo. San na rommel dati? Dan teki yu heri oso de trowe go a strati. Ya toch, yu heri oso trowe go a strati. Want na dati yu e du. Want yu e gi wan sani san yu no abi noti ini en. Noti, noti, noti. Pe yu brada, yu sisa e suku yepi. Yu e libi en, of yu mama of yu papa e suku yepi. Dan yu e go bari dati a kerkisma. Dati betekent dati trobi dati a sma dede. Dati betekent yu a wan takru ati sma, libisma, a wan takru ati libisma. A yorka fu yu takru. Yu ferstan, brada sisa? Den sani disi e meki mi ati bron, omdat san ede, fa yu kan go trowe yusrefi, èn trowe yu eigi brada, yu sisa, yu mama, yu papa, ala yu nicht, yu neef, yu e trowe gewoon. Gewoon yu e trowe gewoon. Yu eigi pikin yu e trowe, yu no trobi taki yu pikin dede, yu no trobi neks, yu e trowe gewoon. Fu wan sani san no ben de bifo, bifo. Brada sisa, un sabi wan sani. Libisma, den ati blaka. Son libisma ati blaka, blaka, blaka. Den kan yepi, ma san ede? Sowan fu den. Ma gi wan tori ya. Sowan fu den, san pasa nanga den bifo. Ma di den no man teki atibron, di den no man feti a sma, dan den suku feti a tra fasi fu belemmer tra sma. Fu puru a atibron tapu tra sma. A dati libisma e du yere. Efu den man kosi konfo so gevaarlijk, den o du en fu soso puru atibron tapu wan trawan di no abi noti anga sani. Ma a sma san den musu go du fu puru atibron, di no man, dan den o du en wan tra fasi. Ma yu sabi, den sma disi, kande na den dede bedi, dan den go aksi pardon. Den kon kari den sma, aksi den sma pardon. Want pardon. Ai, den sma disi suma e aksi pardon na tata. Dan yu e go na libisama. Ma solanga yu no go na libisama, yu no man go na, solanga yu no go na tata, yu no man go na konfo, a libisama srefi. Want winsi yu go na libisama, a skranderi sonten, sonten a konfo taigi taki a no mi kon. A no mi kon. Yu mus go na tata. Bika efu yu afrontu na tata, yu afrontu mi. Èn efu yu afrontu mi, yu afrontu a tata tu. Sisa, brada, sisa. A dido, dido. Yu e si furu sma abi problema, e stotu, e stotu, den waka, den waka. Omdati, luku den sma fu fosi. A bondheid. Winsi a no famiri, den alamala e hori densrefi na wan fasi. Den libi switi anga densrefi. Te wan sani de, buurvrouw, yu kan luku den pikin fu mi. Yu kan trowe wan ai gi mi. Buurvrouw so, buurvrouw so. Yu e gai sisa, yu e gai mma, mma so, mma. Ma tide, ha. Ala sma e feti, ala sma e lon baka grontapu, ala sma e lon. Ma sanede yu e lon? Sanede yu e lon tapu a grontapu, lon baka grontapu? A konfo fu yu, no e lon. A konfo fu yu, a e sidon, a e luku. Efu a opo, a e opo, efu a no opo, a no e opo. Yu mag lon, a yorka fu yu mag lon, ma a no e lon. A didon didon, sonten sonten te yu wani du wan sani, te yu e lon, yu e fadon. Yu e fadon, bam! A misrefi mi fadon tu. Mi o taki en krin. Misrefi fadon, mi kaba wan lon. Mi wani du sani. Ma a no e go so. Solanga yu no go sabi san na konfo, èn san konfo kan du, èn dati betekent san yu kan du leki libisma. Sortu makti yu abi, want ala libisma abi makti. Want na konfo. Èn daarom, brada sisa, un mus sabi wan sani. Frede, yu no frede noiti. San yu o frede? Yu o frede yusrefi? Bika efu yu frede konfo, dati betekent yu frede yusrefi. Wan sortu man te yu taki, nee, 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 man, ik ga weg, ik ga weg, nee, ik wil niks hoor, nee, nee, nee. Je maakt me bang. Dan yu lafu a sma tu, dan yu luku a sma taki, san yu frede yusrefi? Want a sma, san yu e taki? Mi frede, no. Yu e taki afra. Ya, yu e frede yusrefi bika yu na konfo, konfo na yu, fa yu e frede yusrefi? A dan a sma o aksi, no vragen, san yu e taki dape, leg mi uit. Want den no sabi san na konfo toch. Want na san den e yere, a manipulasi, a dati e sidon nanga den. Want mi o taigi wan sani, brada sisa, efu ala sma tapu a grontapu kon sabi dati den na konfo. Ha! Brada sisa, yu si den fufuruman san de na Washington, san de na Holland, san de na den politicus. Den politicus, den kerkiman. Den no e nyan moro. Den no e nyan moro, den no e kari densrefi basi, president, minister, ala sortu sani. No, den no man kari densrefi so moro, bika un alamala un ai opo. Un alamala ai opo. En daarom, zodra den man kan kiri yu, sroto yu, fu yu no taki san yu e ferteri. Luku mi dyaso. Mi kan de wan risk. Ma na Tata e blesi mi. A e seigi mi. Wakti mi anda a lontu. Taki mi no go dede esi sama no suku fu kiri mi. Omdat sanede, te wan libisma e proberi opo libisma ai, èn sori libisma fa grontapu de, fa libisma de, a manipulasi fu libisma, den suku fu kiri yu toch. Den suku fu du yu ogri. Omdat de waarheid niet naar buiten moet komen. Un mus squeeze den. Poti den ini wan kamra, sroto den. Bika dati den du nanga unu toch. Dati den du nanga wan lo fu den Afrikan. Ala ras den du, sroto den. Te mi taki sroto, leri den taki san yu e bribi, na tongo san yu e taki, a no wan bun tongo. Yu mus taki so, so moet je praten. So yu mus go nyan, so yu mus nyan, so yu mus go sribi, so yu mus meki yu oso. A dati den man e leri yu. A dati den man e leri yu. San den man wani. Fa den man wani meki yu du. A dati. Noti moro, brada sisa. Noti moro. Ala den sani disi zijn allemaal gemanipuleerde dingen san libisma meki yu, fu meki yu du. En daarom, brada sisa, un mus sabi, un mus koni. Yu o du mee, ma yu mus koni. Yu meki yu konfo, meki den bigi sama fu yu tyari yu èn sori yu fa yu mus libi, fa yu mus go om nanga den. Want efu yu no kon sabi, yu o de bruya. Daarom sonten yu si son sma abi moni, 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 plus reisi den na neks. Den abi ala sani fu a grontapu. Bigi oso, omeni oso den abi, omeni wagi den abi. Son fu den abi plane. Ma wan ten kon den lasi ala sani. Yu aksi yusrefi fa, san psa eigenlijk? Fa a man lasi ala sani? Fa a uman lasi ala sani? A lasi en wroko, a lasi en frow, a lasi en man, a lasi ala sani. A lasi den pikin fu en, san psa? A no ben sabi san na konfo. A no ben sabi san a ben yere. A no ben, no, no, no. A ben sabi san a ben yere. A sabi san na konfo. Maar na domheid. Na denki san a no denki. Na du san a no du. Ferstan, brada sisa. Omdat san ede, a libisama, a manipulatie fu libisama tranga. A tranga. Yu mus tranga tu, daarom vanaf a bigin yu mus train yusrefi. Yu mus sabi. Te yu no sabi, te yu kon yere abra konfo, yu mus go suku sabi a fini fu a konfo. San na konfo? Solanga yu kon sabi, sma kon taigi taki luku, konfo na so. Èn oten konfo ben de, want dati na a sani toch. Oten konfo ben de? Bifo libisama. Konfo ben de bifo libisama. Dati betekent te mi, di libisma kon, konfo ben de kaba. Libisma kon miti konfo, konfo kon tron libisma, libisma kon tron konfo. Haha, un si en no? Un si en no san mi taki? Libisama kon tron konfo, konfo kon tron libisama. Dati taki yu nanga konfo na wan. A libisama no abi no wan tra fasi, no man de tra fasi. So, a dido di, brada sisa, yu mus sabi altijd taki wan no e go so, a trawan e go so, no. Wi e meki wan kofu. Wan kofu na yu. Ma efu yu meki a kofu opo, dape problema de. Ma te a opo, tapu en baka. Tapu en, bika sonten opo yara. Sonten yu e lasi wan finga. Tyari a finga kon, a no lasi lasi, a finga e opo gwe, wan opo gwe. Tyari en kon baka. Èn a de na yu. A no de na no wan sma. Yu oso na yu oso, na fa yu o poti yu oso, na so yu o tyari en. Un ferstan, brada sisa? A dido dido mus sabi taki a no trobi san yu psa. Mi altijd o de suma na mi. Mi na konfo, dati wan. Brada sisa, disi ben de na bigi fu san na wan konfo, san na wan yorka, san na wan bakru. Bakru a konfo, yorka a yorka. Yu ferstan? Ala tra sani na konfo. Ma son konfo a yorka. Yorka a yorka. Yorka e tan. Yorka no abi tra sani. Yu ferstan? Sabana yere wete kon, a dede suma, sabana weri wete kon. Sabana weri wete kon, a dede suma. Brada sisa, a dido mi wani taigi unu wan sani. Dyaso. Te dede dede, meki a tan dede. No go fuka. Te wan sama dede, meki a tan dede. No go fuka, no go proberi noti. Ala dei, ala neti, ala yuru, yu memre den. Gi den tangi, iniwan, a no trobi fa a ben de. Gi tangi, èn aksi Nana pardon gi den wan san du ogri. Ma gi tangi gi den. Bika den alamala opo pasi gi wi. Sonten un no sabi no. Den sma bifo, a no trobi sortu ras, te mi e taki, no, no, te mi e taki, mi no e taki wan ras. Den sma bifo meki pasi gi unu. Krin pasi gi unu. Taki tide sani e go bun. Tide wi abi wan presi fu sribi. Ma sonten un no e go denki baka sani dati. Un no e denki, un e prakseri, ai, a mi wroko tranga, a mi e du so. Ma no bika den sama fu yu du. Taki yu go na skoro, yu go leri, yu kisi koni. Den konfo san e du sani ini a dungru, yu no sabi. San de ini a bere, e waka waka, e gi koloku. Sonten yu sabi, ma sonten yu no sabi. A dido di de ini wan ten, yu e gi tangi di den wan san ben de bifo. Èn aksi Nana Tata pardon gi den wani san du ogri. Verstaan? Brada sisa, dati mi wani gi unu tide. Dan mi o bari wan stand up tapu YouTube, anga tapu Facebook, nanga lespeki, nanga sakafasi, mensen. Wij hebben daar zo één, twee, drie. Even mensen, hè. Maar go a loktu, dan mi o arki a gron. Ivan Webers, odi odi, Gil, Rellen, Tos Lamberg, lespeki, lespeki, en Bruining, odi odi, grani nanga lespeki fasi. Mels Rudolf dape na ini België kondre, odi odi, lespeki, lespeki, lespeki. Regina Richard, odi odi dape na Nederland kondre, lespeki. En Anne Roosje, odi odi. Kathleen Blokland, lespeki, lespeki. Nesta, Nesta, fa fu yu, ala sani moi, moi, moi. Makayla, odi odi. Henna Lenger, odi odi, lespeki anga sakafasi. Moi, moi, alles gaat goed hier, hoor. Alles gaat goed, hè. Henna, ala sani e bun, bun, bun. Ala sani switi. Luciana Banel, odi odi. Mertje Laren, Ralen, odi odi. August Fabres, odi odi. Lespeki, lespeki. Seila Klas, odi odi. Diana Richards, odi odi. Grani, lespeki fasi. Letitia Gorein, odi odi. Melan van der Veer, moeder, moeder dape na Zwolle, odi odi. John Vader, Karen, odi odi. Gerald Ford, odi odi. Sterl Noor, odi odi. Nasta Baka, odi odi o. Celine Gastel dape na in Frans-Guyane, odi odi. Mi si ben, mi mensen, morgen ga ik een heleboel telefoontjes maken. En hopelijk mi kan taki nanga ala sma tamara, mensen, tamara, mi abi wan pikin vrij, vrij, vrij ten. Mi no abi wan lo personal sani fu du tamara, en dan mi abi ten fu, mi no kon lesi, ma mi sa meki ala den bel san mi musu bel, en taki nanga un alamala san mi mus taki nanga unu. Ya, mensen, un standby tamara in de avonduren, in de middaguren. Ini a baka na yuru mi de even bezig, maar mi o bel wan lo sma tamara. Margaret Pepperhart, odi odi, bayo, yusrefi mi o bel. Un no taki langa. Eunice Wijnaldum, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Robbie Morgenstern, odi odi, grani, grani, grani. Moi, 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 brada. Moi, brada. Moi, moi. Roosje Roos dape ini a Sranan kondre. Sisa, fa fu yu, ala sani switi. Leuk, leuk, leuk om je weer te zien. Lespeki. Vreko Slager, yu na wan san mi bel tamara tu. Ik ga u bellen. No span, wi o taki a tori tamara. Marceline Leita, odi odi. En dan hebben we weer Melan van der Veer. En dan hebben we Marion Dorsan, Olivia en Ivans, odi odi, groetjes uit Limburg, Nederland. Moi, moi, moi. Risita, Missy Jan, odi odi, sisa, fa fu yu anga den pikin, ala sani moi. Moi, moi, moi. Sranan, Uma, odi odi. Moi, moi. Henry Denan, odi odi, lespeki, grani, nanga sakafasi. En dan hebben we Sranan Uma, Gracia Lynch, odi odi. Yo, Jupiter, odi odi, Cynthia Garden, ik moet u ook bellen. En dat gaat morgen geschieden. No span, sisa, mi o bel yu tamara. Want vandaag ga ik wat gaan doen te mi badyasu, brada, sisa. Moi, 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 moi tori, Nesta, moi tori, moi tori. John, John, dape na ini Zwolle, Johnny, fa fu yu, ala sani switi, mi sabi a e go na fasi, tan du san yu musu du, lespeki, Mundo, Mundo. Gili, Gili, anga Welly, fa fu dape na ini Rotterdam, ala sani moi, moi, moi. Mi no kisi a sani ete, mi denki kande tamara. Yu sabi toch, so dati mi kisi en, mi o hari wan sten, ya. Luc Babel, odi odi. Siegfried Verbond, odi odi. Lespeki nanga sakafasi. Oh, mi kan du dati, hè? En Lucelle Banel, odi odi. Ryan Bent, odi odi. En Ralph Keba, odi odi. GV, CN, odi odi, mi sabi suma na yu, grani, lespeki, un taki di mamanten. Lisette, sorry, Lisette, als ik het lezen, Sid Denzer, odi, odi, mi hoop mi abi en bun. Grani lespeki, no neem mi kwalijk. Yvonne Jong, odi, odi. En Kamina Schaken, odi, odi. Moi tori. Marjorie Springer, odi, odi. Ik moet je ook bellen. Het gaat en ze, dat zijn een heleboel mensen. Fa mi du en mensen. Na tata o gi mi a krakti, a dati mi o du. A no wan fasi, brada, sisa. Ma mi o bel un sma. Mensen, geduld. Na wan bigi sani. En wi o luku san psa, mensen. En dan hebben we Heidi Edhard, odi, odi. Is na Heidi Edhard, odi, odi. Mili Mopei, odi, odi. Oké, moi, moi, moi. Heida, moi, moi, moi. Of Heida, moi, moi. Melvin W0, odi, odi. Miss Baka, kerk is mooi, Joe ba. Judith Hazelbank, Caroline Roepchan. Karen, ik heb je boodschap gekregen van je moeder. Mi mus bel tamara, mi o bel yu tamara neti, want ik kan 's avonds dat Sranan tori, hè. Na neti Sranan, na neti na morgon. Maar Karen, ik ben morgenavond zeker 100% mi o bel yu, want langa ten mi bel, ma yu mus taki wan bun tori. O taki ya. Oké, Shondel Lewis, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Kenneth Pinas, dape na Utrecht, brada, fa fu yu, ala sani switi. Moi, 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 moi. Dya e go falo switi, yere. Sonten a wroko e weri mi geest, ma a wroko e go. Ya, is de bere moi de, mi tan moi lati wan sma oso tan nanga sei van 8 uur 's morgens tot 7 uur 's avonds. Ma mi du wan falo moi wroko gi den sma, den sma ben de so tevreden. So tevreden, so tevreden nanga security system fu den. Glenda Meinas, odi, odi. Henna Lenger, odi, odi. Fa fu yu sisa, ala sani switi. Mensen, mensen, dat was allemaal die ik kon lezen op Facebook. San mi si, nanga YouTube. En mi e bari un alamala fu dyaso wan bigi odi. Tapu a sonde bakaleisi 26 september 2021. Un abi wan switi dei, wan switi bakana, wan switi neti, wan switi mamanten pe un de. Efu un firi tide go dringi wan sopi, un teki wan shot jenever. Of un teki wan glas orgeade. Of un teki wan shot switi sopi. Of un sidon smoko wan sigara. Taki nanga den bigisma fu, taki nanga den konfo fu unu. A dati un abi fu du. Taki nanga den. Meki den sabi dati un sabi taki den nanga yu na wan. Èn taki dati yu sabi taki den dape. Bika dati na a moro bigi sani san konfo altijd e suku. Ei, na mi dape. Ei, na un dyaso. Want dati a bevestiging toch. Winsi yu sabi, ma te yu opo mofo taki ai konfo. Mi sabi a wi e sori mi disi, a wi e gi mi a koloku, mi e gi un grani nanga lespeki fasi. Yu yere wan sani, ai grantangi fu a boskopu san yu tyari kon gi mi. A kruderi nanga yusrefi mus de 100%, brada sisa, bika dati na a lusu fu yu leki libisama. Na lusu fu yu. No wan tra lusu no de. Fu kon sabi suma na yu. Fu sabi fa yu waka pasi fu yu. Fu sabi san na konfo. Brada sisa, mi e bari un wan odi. Lespeki grani. Odi, odi, odi.